Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib txhua tus na. Tam sim no ces yog lub caij ntuj sov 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 heev li ces kuv yuav mus rho cov kav ywm no mus ua kav ywm qaub noj na. Tsis paub nej txawv teb chaws hu li cas, peb teb chaws no ces hu kav ywm no na. Ces kuv yuav tuaj rho ob peb tug mus ua kav ywm qaub noj na. Ces nej npaj saib kuv rho thiab kuv mus ua seb yuav qab npaum li cas na. Zoo li zoo thiab loj li loj xwb na cov kav ywm no na. Saib na, qhov paum mas yeej loj li loj, kuv yuav npaj rho na. Rho tau ib tug lawm. Yuav rho li peb tug los plaub, peb tug na. Peb tug mus ua seb yuav qab li cas. Ua, tu lawm. Tawv kawg li lawm. Tau lawm, peb tug lawm. Peb tug no ces kuv yuav npaj mus zaub qaub na, ua kav ywm qaub tsis rhu me no. Ces tam sim no npaj lawm, kuv yuav npaj tev, tev tau mam li muab coj los txhoov na. Npaj saib na, npaj saib kuv tev ces yuav tev li no na. Tev li no na tsoom phooj ywg na. Ces yuav tsum tev li no ntag. Tev li no. Rov yaj. Ncaj npaum ua no. Ncaj. Tev li no na. Tev li no. Tsis tshua log zoo ces muab ciam tev ntag na. Tev li no. Tev cov saud no kom tas ces ib tug ua noj thiaj li tsis muaj qhov ces xyaw xyaw qhov ncauj na. Qhov yus tsis tev cov saud zoo tas ces ib tug ua noj ces yus xyaw xyaw qhov ncauj. Ces tam sim no peb lub kua txob na, peb lub kua txob yuav txhoov txhoov coj los xyaw cov no. Cov no ces tsis tau zuaj ntag na, ib pliag yuav zuaj li no ntag na. Tsis muaj neeg kuaj video ces tsoom phooj ywg nej saib nej thov kam rau kuv thiab. Ib sab tes zuaj xwb na, ces tsis muaj neeg thaij kuaj video rau ib sab tes xwb. Ces ntawm no yog peb lub kua txob thiab txuj lom. Txuj lom no yuav coj los xyaw cov ntawm no ntag na. Ces li no na, ces ib pliag kuv zawv tau zoo li cas los kuv mam li tso rau peb saib na. Ces tam sim no tau lawm na, ces kuv ua tau lawm ces hais me ntsis ntsev thiab me ntsis mis tsiv thiab txuj lom thiab kua txob xyaw tas lawm. Ces tam sim no kuv yuav laub kua qaub rau na. Kua qaub ces yog thov no ntag, thov no kuv yuav laub rau na. Laub rau hauv no seb noj yuav qab npaum li cas na. No lub caij ntuj so mas tib neeg mas yeej nyiam nyiam cov no na. Cov poj niam los yog cov nyab uas tab tom uas hais tias muaj me nyuam rau hauv cev na yom. Nyuam rau hauv cev ces yeej nyiam nyiam noj cov no ntag na. Qab li, ntxim qab li ces yeej txhua tus yeej xib xib li na. Qaub qaub li caij ntuj so no ces yeej qab qab qaub qaub li na ua kav ywm qaub no na. Ces tso me ntsis ntsev thiab me ntsis mis tsiv rau hauv lawm. Ces txuj lom thiab kua txob kuv tso tas lawm, ces kuv laub kua qaub rau lawm. Ces ib pliag seb peb muab ua txhua txhua li no lawm peb tos ib pliag tso na. Tos ib pliag tso kom uas tias cov kua qaub xyaw tas tso, muab los xyaw tas tso ces peb mam li muab coj los noj saib nws yuav qaub li cas los nws yuav tsis qaub na. Ces peb npaj na, npaj tos ib pliag saib. Ces tam sim no kuv yuav ua tus saj kiag na, saj seb yuav qab li cas los yuav tsis qaub los yuav qaub heev na, ces saj na. Qab tiag, qab tshaj plaws no tsoom phooj ywg na. Qab tshaj plaws no. Ces leej twg ho tsis tau txawj ua no los ho saib kuv cov clip video ntawm no ho ua xyaum coj los noj na. Cov poj niam muaj me nyuam hauv ntuj cev ces tab tom nqhis heev thiab na. Ces nyob zoo na, tag video los xaus li no, yog leej twg nyiam thiab no los ho pab txhawb nqa pab sub thiab đăng ký thiab rau kuv na.